Ngiyakhuleka kwabezulu eliphezulu, nina besikhukhulane sikandaba esikhukhulo omama esabetshata sayo sayobalahla ey'nkwazini zothukela. Nibingelelwa ngumntungwa kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nonke nisaphila. Cha, thina sisaphila yindinaneni. Nanso-ke bakwethu-ke inkomo kuthiwa-ke iMasavutshiwe. Kuthiwa-ke iMasavutshiwe noma-ke IMvubomabele. IMvubomabele. Inkomo-ke lena-ke imnyama-ke ngokuthubiyele. Yase-ke ifakaza-ke ngamabala amhlophe noma-ke ngithi ngombala-ke omhlophe-ke wonke-ke umzimba, nina beqhawe kuthiwa-ke imvubomabele noma-ke iMasavutshiwe. Kwesinye-ke isikhathi-ke le nkomo-ke iyeke ibe bomvu-ke sakuba mpunga, sakuba mpunga, nina beqhawe. Yase-ke ifakaza-ke ngamabala-ke amhlophe, nina beqhawe. Wonke-ke umzimba noma yafakaza-ke ngombala-ke omhlophe, yavele-ke yawuthi bhadu-ke umbala-ke omhlophe-ke wonke-ke umzimba. Kuthiwa-ke iMasavutshiwe noma-ke imvubomabele. Niphile nje nina besilo, niphile nina bezulu eliphezulu, siyabonga.